Алхьамдулиллах, уассалату уассаламу аля расулиллах. Быслъымэн лъапӏэу къытэплъыхэрэ, къытэдэӏухэрэр. Блэкӏыгъэм тыкъытегущыӏагъэ щытыгъ Алахьэ шӏулъэгъуныгъэм теубытагъэу. Ыкӏи къыхэдгъэщыгъэ щытыгъ сыдэу зэкӏэ шӏулъэгъуныгъэ щыӏэмэ анахь ыпшъэ щыӏэн фаер, зэкӏэмэ анахь лъагэ щытын фаер Алахьэм ишӏулъэгъуныгъ. Алахьэ шӏу плъэгъуныр ары. Алахьэ шӏу зыплъэгъурэм Алахьэм шӏу елъэгъу. Ары зы аетэу тыкъызтегущыӏагъэу щытыгъ. Джыр непэ Алахьэм иӏомэ, Пегъымбарым саллаллаху алейхи уасаллам шӏу тлъэгъуныр ары тыкъытегущыӏэнэу сызыфаер. Пегъымбарым саллаллаху алейхи уасаллам укъытегущыӏэны хъукӏэ, Дакъикъэ заулэкӏэ укъытегущыӏэнэу, ар афэдэ афэдэ амал щыӏэп ар. Пегъымбарым саллаллаху алейхи уасаллам дунаим джыри къытемыхьэ рапшӏэу ригъэжьагъэуи, сабый цӏыкӏу зэхъур ары, нахь ины зэхъури ары, Къурӏаныр къыфехынэу зыригъажьи ары, зэкӏэ зэкӏэ олӏэжьыфэ дунаим ехыжьыфэрэ тхылъы ятхыгъэрэ сыдрэ хьади гъуни иӏэп. Ауфэм бо бо сыхьат пчъагъэрэ сыхьат пчъагъэрэ укъытегущыӏэн фае, зыгорэм о тӏэкӏу къэпӏотэным фае, цӏыфмэ къагурыӏоным фае. Ау макӏэми макӏэмэ къыхэзгъэщынэу сызыфаер Пегъымбар саллаллаху алейхи уасаллам шӏу тлъэгъун зэрэфаер. Дунаим нахь цӏыф дэгъу дунаим къытехьагъэп ыкӏи къытехьажьытэп ыкӏи Пегъымбарым нахь саллаллаху алейхи уасаллам. Нахь цӏыф дэгъу, нахь цӏыф зафэ, нахь Алахьэм шӏу илъэгъоу, нахь цӏыфмэ шӏу алъэгъоу, афэдэ цӏыф дунаим къытехьагъэп ыкӏи къытехьажьытэп ахърэт мафэ нэсэ. Адэ афэдэр шӏу умылъэгъумэ хэта плъэгъутыр? Ыкӏи ар Пегъымбар саллаллаху алейхи уасаллам шӏу тлъэгъунэу, фаемэ шӏу тлъэгъут, фаемэ шӏу тлъэгъутэп, ар ащтэу щытэп. Унашъо тиӏ шӏу тлъэгъунэу Пегъымбар саллаллаху алейхи уасаллам. Ары зы ыпэкӏи къэтӏуагъэмэ къахэдгъэщыгъэ щытыгъ. Быслъымэныр быслъымэнэ лъытагъэ хъуным пае, шӏошъхъуныгъэ иӏэ лъытагъэ хъуным пае иӏон фай Тхьэ щыӏэп Алахьэм нэмыкӏ ыкӏи Пегъымбары саллаллаху алейхи уасаллам ар илӏыкӏу иӏон фай, къигъэшъыпкъэн фай. Ары зы тафэдизэу зыгорэм иӏуагъэмэ, Ла илахэ илаллах, Тхьэ щыӏэп Алахьэм нэмыкӏ. Ау пегъымбары къыридзэрэп, пегъымбары шӏу илъэгъурэп, пегъымбары ишӏошъ хъурэп. Ар быслъымэнэ лъытагъэ хъурэп. Сыд фэдизэу Алахьэр ишӏошъу мэхъуми, Алахьэм ар ащтэу къигъэуцугъэ щыт, ащтэу диныр къытфигъэкӏуагъэ щыт, пегъымбарыр Алахьэм имыгъусэу нэ мы дунаир, нэ адрэ дунаир зыгорэ гъэхъэгъэн щыӏэп. Арызы, тэ унашъо тиӏэу щыт Пегъымбар саллаллаху алейхи уасаллам шӏу тлъэгъунэу. Ыкӏи Пегъымбар саллаллаху алейхи уасаллам хьадисымкӏэ иӏуагъ, зыгори шъуащыщ иман къихьыгъэ хъугъэп, шӏошъхъуныгъэ къихьыгъэ хъурэп, иӏуагъ, шӏу сэ симылъэгъо ежь ишъхьэ шӏу зэрилъэгъурэм нахьыбэуи, имылъку нахьэуи, зэкӏэ цӏыфхэмэ янахьэуи Пегъымбарыр шӏу тлъэгъунэу Афэдэ унашъо тиӏ. Блэкӏыгъэми хэдгъэщыгъэ щытыгъ Умар радиаллаху анху иӏоф. Сыдэущтэу Пегъымбарым саллаллаху алейхи уасаллам зыреӏом, сэ шӏу осэлъэгъу, зэкӏэ симылъкуи, зэкӏэ цӏыфхэми анахьэуи, сишъхьэ закъо нахьыбэу, шӏу услъэгъурэп нахь, адрехэмэ зэкӏэмэ анахьыбэу шӏу осэлъэгъу зыреӏом, Умар Пегъымбарым саллаллаху алейхи уасаллам сыд къыриӏожьыгъэр? Хьау, иӏуагъ, я Умар. О О уишъхьакӏэ, о шӏу зызэрэплъэгъужьырэм нахьыбэ шӏу сымылъэгъоу уиӏиман икъурэп. Етӏанэ зэкӏэрэм Умар ыӏуагъ, Зэ сишъхьаи, зэкӏэ цӏыфхэри, симылъкуи, зэкӏэмэ анахьыбэ шӏу осэлъэгъу ыӏуи риӏуагъэ щытыгъ. Ар блэкӏыгъэми къэтӏуагъэ щытыгъ. Адэ упчӏэ къэуцурэ, сыды пае пегъымбарыр шӏу зыфэтлъэгъутыр? Мо заулэ зыгорэхэр къэтлъытэн. Апэрэр, Алахьэм имурад, Алахьэм иунашъо пегъымбарым иунашъорэ и Псэукӏэрэ сыдэ зэрэтефэрэм пай. Алахьэм иунашъу, Алахьэм имурад пегъымбарым ипсэукӏэрэ и сунэтрэ. Нэмыкӏэу, иманыр икъугъэ хъурэп, пегъымбарыр шӏу тымылъэгъоу, пегъымбарыр тышӏошӏу мыхъоу. Нэмыкӏэу, пегъымбарыр зэкӏэ цӏыфы Дунаим къытехьагъэмэ анахь къабз, анахь ӏуш, анахь гъэлъэпӏагъ, анахь ин. Зэкӏэ щытхъоу щыӏэр пыплъхьагъэмэ Пегъымбарым саллаллаху алейхи уасаллам. Икъугъэ хъурэп. Сыды пай? Цӏыфхэр мы дунаим зым зым щэтхъужьых. Зыгорэ цӏыф ӏэшъхьэтет горэ, хьауми бай горэ, зыгорэм зыгорэ щытхъугъэмэ, игу рехьы. Мо цӏыфыр сэ къысщытхъугъ еӏо. Мор ӏэшъхьэтетэу, мылъку иӏэу, баеу, ар сэ къысщытхъугъ еӏо, ипэ еӏэты зыпӏотэнзэ. Ау Пегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам цӏыфхэр щытхъун закъо ай ӏофыр къыщымыуцоу Къурӏаным Алахьэр щытхъугъэ щыт. Алахьэм Къурӏан лъапӏэм щиӏуагъ, Ва иннэкэ лэ'ала хулукъин гӏазим. Пегъымбарым теубытагъ саллаллаху алейхи вассалам ишъыпкъагъэкӏэ о уизекӏуакӏэ ин дэд иӏуагъ. Алахьэр, Алахьэр мы дунаир къэзгъэшӏыгъэр, Пегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам щэтхъу, еӏо, ишъыпкъагъэкӏэ о уизекӏуакӏэ дэхэ дэд еӏо, ин дэд еӏо. Ари изекӏуакӏэ, ихьал-шэн теубытагъэу ары. Арыти, о нэмазыр бэ ошӏы иӏуагъэп. О нэкӏ бэ ошӏы иӏуагъэп. Ахэр ишӏэтыгъэх пегъымбарым. Ау аущтэу щытми, ихьал-шэны теубытагъэу къытегущыӏи пегъымбарым къыщытхъугъ Алахьэр, иӏуагъ ин дэд о уихьал-шэн. А зы Алахьэр къызыпщытхъурэм къыужы сыд нэмыкӏ ищыкӏэгъэщыр? Зы ищыкӏэгъэщи щытэп. Адэ сыда къэзгъэлъагъорэр ӏофхэр Пегъымбар саллаллаху алейхи вассалам шӏу олъэгъумэ омылъэгъумэ? Апэ дэдэ къэзгъэлъагъорэр а игъогу урыкӏоныр ары. Къурӏаным зэрэкъиӏуагъэм фэдэу, Яӏу ахэмэ, шӏу шъолъэгъоу щытмэ Алахьэр, сэ сигъогу шъукъырыкӏуи, Алахьэм шӏу шъуилъэгъут. Аетэу тыкъызэджагъагъэр ыпэкӏи. Ар зы апэрэ хьэлъэбэкъур, пегъымбарыр шӏу олъэгъумэ, игъогу урыкӏот, игущыӏэ къыӏуагъэхэр бгъэцэкӏэтых, исунэт бгъэцэкӏэт, ари апэрэ хьэлъэбэкъур. Нэмыкӏэу, пегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам бэ игугъу пшӏыт. Пегъымбарыр шӏу олъэгъумэ, бэ игугъу пшӏыт. А цӏыфым Алахьэмрэ пегъымбарымрэ нэмыкӏэу мы зэманым шӏу алъэгъурэмэ, бэмэ ягугъу яшӏы, бэрэ ягугъу яшӏы. Къытырагъэзэжьы. Ар зы пегъымбарым игугъу, саллаллаху алейхи вассалам, бэрэ игугъу пшӏыныр ары. Нэмыкӏэу пегъымбарым ищытхъу пӏоныр ары. Пегъымбарым ущытхъуныр. Нэмыкӏэу пегъымбарым пае салават. Мыр анахь ӏоф инмэ ащыщ ыкӏи мыр шъхьафэуи укъытегущыӏэн фай, мы дэрс шъхьафи рыпшӏын фай. Пегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам салават епхыныр. Аллахумэ салли аля Мухьэммэд, саллаллаху аля Мухьэммэд пӏота, тащтэ пӏота ар ӏофэп, сыдми пегъымбарым салават епхыныр ары. А зы ар унашъо ти пегъымбарым салават етхыныр. Нэмыкӏэу зэкӏэ пегъымбарым къыӏуагъэхэр пшӏошъу хъуныр зи хэмыгъэзыгъэу, о уигу рихьырэр къэпштэнзэ мы пегъымбарым иӏуагъэмэ тэрэз пӏонзы, мыдрэхэр уигу римыхьыхэр щыбгъэзыеныр ар тэрэзэп. Зэкӏэ пегъымбарым ипсэукӏи, игущыӏэ къыӏуагъэхэри зэкӏэ ахэр уикъабылыныр ары. Нэмыкӏэу пегъымбарым пае къэбгъэгъунэныр пегъымбарыр. Сыдэущтэу къэбгъэгъунэт пегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам? Пегъымбарыр зыхэлэжьагъэ ӏофым ухэлэжьэнзы, акӏэ пегъымбар саллаллаху алейхи вассалам къэбгъэгъунагъэ мэхъу. Пегъымбарыр шӏу олъэгъумэ, пегъымбарым игъогу урыкӏоны, пегъымбарыр зыхэлэжьагъэм ухэлэжьэнзы, ащыгъум пегъымбарыр къэбгъэгъунагъэ мэхъу саллаллаху алейхи вассалам. Нэмыкӏэу Исунэт, исунэты зэкӏэ ӏофэу хахьэхэрэр, ахэмэ уахэлэжьэныр, ахэр о зэбгъэшӏэныр, ахэр нэмыкӏмэ ябгъэшӏэжьыныр, айкӏи Пегъымбар саллаллаху алейхи вассалам къэбгъэгъунагъэ мэхъу. Адэ, Пегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам шӏу зыплъэгъурэм, сыд ай пкӏэ горэ иӏа, псапэ горэ иӏа, сыд ай узнигъэсытыр? Пегъымбарым изэманы зыгорэ Араби зыфаӏорэр Пегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам еупчӏыгъэ щытыгъ. Я Расул Аллах, сыдигъу ахърэт мафэр, сыдигъу мы дунаир зыкъотыжьыти еупчӏыгъ. Пегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам риӏуагъ а цӏыфым, сыда фэбгъэхьазырыгъэр? Ахърэт мафэм укъыкӏэупчӏэмэ, дунаир зыкӏодыжьыти укъыкӏэупчӏэмэ, сыда ай фэбгъэхьазырыгъэр? Адрэм къыриӏожьыгъ, Ай фэзгъэхьазырыгъэр иӏуагъ, Алахьэм ишӏулъэгъуныгъэрэ пегъымбарым ишӏулъэгъуныгъэрэ. Етӏанэ пегъымбарым риӏожьыгъ, О. Шӏу плъэгъурэм укӏыгъу ыӏуагъ. Арызы мы дунаири ары, ахърэтыри ары. Цӏыфым шӏу ылъэгъурэм джай кӏыгъу дунаимкӏэ, ахърэтми джай кӏыгъут. Дэймэ дэи, дэгъумэ дэгъу. Джыр о къыхэх, тары, тары бгъэфедэтыр. Арызы мы ӏофы къэтӏуагъэр мы кӏэкӏ дэд, кӏако дэд, къызгурэӏо. Ау уахътэ къытфифагъэм елъытагъэу къыхэдгъэщынэу тыфэягъ. Сыдэущтэу Пегъымбар саллаллаху алейхи вэсэлэм Алахьэм къыужкӏэ анахь шӏу плъэгъун фай. Ай игъогу урыкӏон фай. Ар къэбгъэгъунэн фай. Арызы Алахьэ лъапӏэм телъэӏу Пегъымбарым саллаллаху алейхи вэсэлэм игъогу тырыкӏонэу, исунэт дгъэцэкӏэнэу, ар шӏу тлъэгъунэу ыкӏи ахърэт мафэм ай шэфаат къытлъигъэӏэсынэу Алахьэм телъэӏу. Уа ахиру даӏуана ан алхьамдулиллахи раббил алямин.